Beukamuphom lé awak kah mandum. Di gata-gata mandum. Indatu geutanyoe watée geupeugah nyang geupeubuet. Namun, amanah nanggroe geutanyoe, bansa Aceh, nyoe geujok bak tanyoe mandum. Untuk tapeusejahtera. Nyoe tanggong jaweueb geutanyoe, indatu tanyoe ka glah. Nyoe beukamuphom lé awak kah mandum. Di gata-gata mandum. Indatu geutanyoe watée geupeugah nyang geupeubuet. Namun, amanah nanggroe geutanyoe, bansa Aceh, nyoe geujok bak tanyoe mandum. Untuk tapeusejahtera. Nyoe tanggong jaweueb geutanyoe, indatu tanyoe ka glah. Bak geupeutimang. Bék sampai kaphé Belanda nyan itamong u Aceh igidam gaki. Geupeucrok dari tanoh rincong geutanyoe. Nyoe amanah nyang geujok bak geutanyoe untuk generasi geutanyoe akan ukeue. Neupahami beugét ureuëng pungo. Geutanyoe beuseuring tapeugah bab seujarah prang fisabilillah. Ka peurunoe aneuëk keuh teuntang phét. Prang fisabilillah beuturi yah ngon kui. Beuturi ma ngon dui. Ka peurunoe ileumé agama. Untuk dipeubeuet aneuëk bansa geutanyoe. Bék peureunah tapeukabéh buet ureuëng nyan. Seolah-olah watée geupeugah nyan, geupeugah-peugah mantong. Hanya dongeng belaka, bék meunan gata ureuëng pungo. Allahu Akbar. Ka tamong dalam barisan. Watée geupeusapat gata, nyoe ka lom lam barisan nyan. Beukateupeue kiban susah geuh bak geupike deumi keu aneuëk bansa geuh. Bak geupike kiban cara Aceh geutanyoe nyoe beumakmu, beuseujahtera, sebagaimana ithée masa indatu geutanyoe. Nyang ka tuléh ureuëng pungo. Pantang peudeueng meubalek sarong. Pantang rincong meubalek mata. Pantang ureuëng di teungoh kawöm. Pantang huköm ngon adat tapandang siblah mata. Neutuléh ureuëng pungo. Beres meugah abang guru pet. Seumayang luhô kali kan? Ya. Jadi, nyang Teungku Robert bacut kan? Bacut, bacut, Bang Hos, bacut, Bang Hos. Jadi, Teungku Robert, ilong Teungku Robert nyang droeneuh peugah nyoe, lôn hana kubantah. Memang nyan cit ateueh beutôi. Ya, nyan hana salah, Teungku Robert. Ya, meunyoe nyan peugah memang nyan ka lôn patéh. Cit beutôi. Ya, jinoe nyang peureulée lôn peugah nyoe, seubagian ureuëng nyang model peugah bak TikTok. Ya, bak media kan hana mandum. Kan tapeusalah ureuëng nyang peubuet kan. Nyoe nyang beutôi-beutôi peugah nyoe hana lagée buet. Nyan. Kon lôn peugah ureuëng peubuet. Bék salah Teungku Robert. Ya. Lôn nyang nyan peugah hana kubantah, cit beutôi. Nyang nyan cit hana payah neupeugah droeneuh. Cit barang ka tateupeue. Hai, Teungku Robert. Teungku Robert geuh ureuëng pungo. Jadi kan, anggota dewan nyan, gubernur nyan kan, nyang na di Aceh uroe nyoe, nyan jameun ureuëng hana buet jih nyan. Ureuëng putôh, ureuëng putôh-putôh, peue nan jih, peungangguran jih awaknyan. Karena ka dibi buet lé rakyat, dipiléh lé rakyat. Abang Fah, geutanyoe raya, Abang Akah, Abang Fah, na leubeh lam grup, ta grup raya, Abang. Ko ama geuka ya Fah. Hai beutôi lôn peugah. Bak raya, Abang, rata grup raya, Abang. Peue ka teumeunak mereka lagée ureuëng bangai tapi. Peue bangai aku? Oh, malée, malée, malée tu, malée ureuëng Aceh, bèk tu. Ini ureuëng meunan ureuëng Aceh lé. Di ureuëng Aceh meunoe peugah, Abang. Malée kamoe, malée kamoe bansa Aceh, bèk teumeunak teungku. Ah, teumeunak. Obé rata rum jih raya ba ka ya Fah na. Gabuk dak kau ka? Bantah ngon data. Bantah ngon data. Bantah ngon data. Bantah ngon data. Bèk bangai lé. Ya kah? Bèk bangai that tanyoe jok ureueng. Jafar, Jafar, peugah ju babeh, bèk lé bantah, peugah ju lé babeh. Jadi nak tadeungoe kan, nak muphom-muphom. Jadi kan bèk salah-salah peugah haba. Ureueng teumeunak meunan-meunan jih teungoh tapeugah haba serius kan. Nyan ureueng hana logika, ureueng hana insting. Jadi ka piôh inan lé. Di kan, dewan nyang geutanyoe piléh uroe nyoe nyan beukah awak ceumatok, beukah awak meukat. Peue ka piléh ma ngon beukah awak ceumatok, awak meukat, peue ka piléh? Ka deungoe ilèe gam hai. Le that peue ka peugah, péng ka cok yue bak dewan meurasa ka yue piléh, bèk ka piléh. Meunyoe piléh, dah ka baru ka heung lom. Kan nyang peureulèe lôn peugah, arti jih kan ureueng ceumatok dan ureueng ceumatok, ureueng jak u laôt, ureueng duek bak keudè, nyan berpotensi jadi dewan ukeue. Nyan nyang peureulèe lôn peugah bak ureueng droe keuh. Nyan hana payah, nyan hana payah peurunoe, Jafar nyan. Kan, jadi kan bèk dia, maksud jih kan bèk na penghinaan lagèe keu si Robert, ureueng duek bak keudè, bèk penghinaan buet jak gulam seumén kan. Sebenarnya awak nyang jeuet keu dewan uroe nyoe nyan, nyan awak gulam seumén dan awak ceumatok awai sigohlom jeuet keu dewan. Oh, ban ka jeuet keu dewan baru jih dimuliakan. Peugah lé, hana mandum Jafar awak gulam seumén jeuet keu dewan nan hai Jafar. Kembang hai kau kalon ilèe di Aceh ilèe. Aci ka kalon di Aceh ilèe. Ureueng lam rum paléng bangai kah sidroe, ubena ulama. Aci ka kalon nyoe beukon lagèe contoh nyoe lôn contoh lôn peugah. Bèk ka penilaian lagèe, bèk ka peutamong lam ileumèe akai gob mandum bangai lagèe kah, kakah bangai. Bèk ka peutamong gob bangai. Ya. Memang nyan nyang terjadi di Aceh. Beda ngon nanggroe-nanggroe nyang maju. Ya, na Fat. Fat. Beda nyang nanggroe-nanggroe maju. Aceh ma budé singoh kamu prang sendiri droe-droe. Beutôi-beutôi bèk peutamong lam ileumèe akai, peutamong lam ulèe gob. Hana nyang muprang lé, peubuet nyang muprang, nyang muprang, muprang nyang keu buet ureueng bangai, nyang buet jahiliyah, nyang buet muprang. Memang buet ureueng bangai. Awai Aceh nyoe bai muprang-muprang ka bangai mandum. Itu mau gula, itu ka bangai mandum. Meunoe geupeugah lé Rasulullah. Ureueng nyang galak mupake nyan, secara Islam, ureueng nyang galak mupake nyan, nyan ureueng bangai nyan. Ka beutôi ya, Fat, ka peugah gob bangai. Kah ka seumayang, le nyang hana, peue lom bangai kah? Kon, bèk trok bak seumayang ka uroe gob, nyan masalah individu. Masalah gob. Peue lé, ma peue cit ka uroe gob bangai, PNS nyoe, dewan bangai, wah ulang ramai, oh, dia kah seumayang, ka peugah nyoe, ka peugah nyoe. Publik, nyan publik, publik. Jadi kan publik nyan adalah umum, hal yang umum wajib kita kritisi. Kai gampông buet ka dara ureueng tujoh deungoe ka peugah bak TikTok meunoe meunoe. Awak teut, awak teut rumoh sikula duek keu dewan. Inoe kan nyang peureulèe peugah Bang Jafar kan nyoe kan peureulèe bahas untuk keu dewan. Nyoe hana peureulèe bahas. Meunyoe asal nyan kan soe nyang duek, dewan nyan nyang urusan nyoe. Ilôn kan hana peureulèe kuat bahas. Dalam duek, duek keu dewan. Bangsa, nyoe tapeugah bèh ureueng-ureueng nyan nyang geupeubuet deungon até nurani geuh. Kemungkinan na janji-janji kemungkinan han ék geuteupati ataupun han troh lom bak seunubuet. Nyoe kon han geupeubuet beuneuteupeu lé gata mandum.